Asante Baba wa mbinguni, na sisi Jehova Baba wa mbinguni, tupe kitu kinaitwa kuvumilia Baba, ili tuweze kusikia na kujua mapenzi yako kupitia mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana kwa kuwa utakuja na utatenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen. Sisi tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Tupigie makofi ya shukuru. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Kwa sababu ya Mungu kunineemesha kuiona. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ameniokoa. Nimedumu katika huyo Bwana. Akaweze kuwabariki. Nitapatia dada yetu akaweze kushuhudia. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Nimeokoka asubuhi njema. Nihonokete rucinĩ rũu. Ni Ngai ndĩracokeria ngatho. Ni Mungu narudishia shukrani. Sababu ya vile amekuwa mwaminifu kwangu. Nĩ tondũ ũrĩa akoretwo arĩ mwĩhokeku kũrĩ niĩ. Hakika nimemuona akiwa Mungu. Nĩndĩmuonete arĩ Ngai. Kuna kitu nilikuwa nawaza nikiwa pale. Ũndũ ũrĩa ngwĩciragia ndĩ harĩa. Ati nitamtumikia Mungu sababu yeye ni Mungu. Atĩ nĩngũtungatĩra Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Sitamtumikia sababu mimi sio mgonjwa. Ndikũmũtungatĩra nĩ tondũ atĩ ndirĩ mũrwaru. Nitamtumikia hata kama niko mgonjwa. Nĩngũmũtungatĩra ona ndĩrĩ mũrwaru. Sababu yeye ni Mungu. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Wana wa Israeli wakafika mahali. Aisraeli magĩkinya handũ. Wao walikuwa wanamtambua Mungu ni Mungu wakati wanakula na wanakunywa. Matambũrĩte Ngai hĩndĩ ĩrĩa mararĩa na maranyua. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Wakati shida inawapata. Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mamakorire. Wao wanasahau kama yeye ni Mungu. Nĩmariganĩirwo we nĩ Ngai. Naomba Mungu aweze kunisaidia na akusaidie. Ndĩrahoya Ngai agũteithie na andeithie. Tuweze kumtumikia Mungu sababu yeye ni Mungu. Tũtungatĩre Ngai ũyũ nĩ tondũ we nĩ Ngai. Tukiwa hatuna. Twĩna cio na tũtarĩ nacio. Tumtumikie Mungu sababu yeye ni Mungu. Tũtuĩke gũtungatĩra Ngai arĩ Ngai. Mungu awabariki. Mwathani agoco. Tumpigieni makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka ushike kile umeleta katika nyumba la Bwana. Ndenda unyite kiria urehete thini wa nyumba ya Ngai. Ndio tukaweza kukibarikisha. Niguo tutuike gukirathimithia. Kwa sababu ni wakati wa matoleo. Ni tondu ni hinda ria maruta. Wacheni tushukuru Bwana. Rekei tucokerie Ngai ngatho. Baba, katika jina la Yesu. Baba, thini wa ritwa ria Jesu. Tunakubariki asubuhi ya leo. Tukurathima rucini rwa umuthi. Tunakuinua Bwana, tunasema wewe wastahili kuliko vyote. Ngai ni wagirire kuri indo ciothe. Mahali tumefika ni kwa sababu ya nguvu zako. Hautukinyete ni undu wa hinya na hoti wako. Asante kwa sababu ya wakati ambao ni wa matoleo. Ni wega Ngai ni tondu riri ni hinda ria kuruta. Tuendelea kukutoa Bwana. Tugithina mbere kuruta. Tunaomba baraka zako ziwe juu yetu. Ohoya kirathimo giaku gikorwo kiri iguru ritu. Tunakemea yule mharibifu katika maisha yetu. Waruma uria muthukagia thiini wa miturire itu. Bwana, kwa sababu ya wingi wa baraka wacha tuikike wanehe. Ni tondu wa wingi wa irathimo reke twitike kaba ithuĩ. Inuka katika maisha yetu tukuone. Abarara mahinda-inĩ maya niguo tukuone. Na ni katika jina la Yesu. Ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ambao tumeomba na kuamini. Twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Yacokeria Ngai ngatho tondu we ni mwega. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Tutasoma neno la Bwana. Nituguthoma kiugo kia Ngai. Katika Zaburi 11. Thiini wa Zaburi 11. Tutasoma huyo mstari wa 3. Tuguthoma mũraini ũcio wa 3. Na kabla hatujaenda katika huyo mstari, Na tutanathi thiini wa mũraini ũcio. nilikuwa nataka mnisaidie wimbo uko hapa. Nikwendaga mũndeithie na rwĩmbo rwĩ haha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dada yetu ataniwekea pale. Nĩngwĩkĩrĩrwo haha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na itakuwa ni Na baraka. nĩgũgũkorwo gwĩ kĩrathimo. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Huyu ni Ngai. Gĩokia Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio-rĩ, arĩa athingu mekwĩhotera kĩ? Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova-rĩ, gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩmacũthagĩrĩria ciana cia kĩrĩndĩ,
imone ciake nĩciroragia. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Baba, katika jina la Yesu nĩ Kristo twakũrathima rũciinĩ rwa ũmũthĩ. tunakubariki asubuhi ya Wega leo. Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda. Asante Baba sababu ya kutupenda. Wega nĩ gũtwĩciria meciria ma wega. Asante kwa mawazo mema ambayo Wega unatuwazia. Ngai nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Asante kwa kutuleta katika nyumba lako. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩ na mũbango mwega. Asubuhi ya leo twajua uko na mpango mwema. Tũretĩkia wĩna kiugo gitũ rũciinĩ rwa Tunaamini ũmũthĩ. uko na neno letu asubuhi ya leo. Harũrũka nĩgetha ũtwarĩrie. Shuka Baba uweze kutunenea. Harũrũka nĩgetha ũtũtuĩkĩre njĩra. Shuka uweze kutufanyia njia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu Mĩbango yothe Kristo. ũrĩa mũũru nĩ twamĩharagania. Mipango yote ya muovu tunaikoshesha na nguvu. Tunasema ni wakati wa dhamani. Nĩtũroiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Kama goro. Bwana utanena nasi. Rĩrĩa Ngai ũgũtwarĩria. Tunakubariki na kukuinua. Nĩtwakũrathima Na nĩtwakũambararia. katika jina la Nĩ Yesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. ambao tumeomba na kuamini. Twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Pigie Yesu makofi makubwa. Reke tũhũrĩre Kristo witũ rũrĩrĩ rũnene. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hii Zaburi 11. Ndĩratĩĩa Ngai tondũ wa Thaburi 11. Ni mstari ambao tumezoea kusoma. Nĩ mũraini ũrĩa tũmenyerete kũũthoma. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu asubuhi ya leo atatukumbusha. Nĩ tondũ nĩndĩramenya rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩagũtũririkania. Bwana asifiwe. Bwana Ni asifiwe. Daudi ambaye aliandika hii Zaburi. Nĩ Daudi wandĩkire Thaburi ĩno. Bwana asifiwe. Bwana Na asifiwe. unajua kama vile tuliambiwa Jumapili. Na nĩyo rĩĩtwa ũrĩa twerirwo Ni kiumia. kwamba jina Daudi Atĩ narĩo rĩĩtwa Daudi linamaanisha yule ambaye amependwa na Bwana. riugaga nĩ ũrĩa mwende nĩ Na Ngai. tukasema kwamba kila mmoja wetu anapendwa na Na Mungu. tũkiuga ũmwe witũ nĩ mwende nĩ Ngai. Na zaidi Mungu anadhihirisha upendo wake. Na makĩria Ngai akonania wendo Kwa wake. sababu ya vile alitoa kile ambao ni cha Nĩ pekee. tondũ ũrĩa arutire kĩrĩa kĩarĩ kĩa mwanya. Tuweze kuokolewa ndugu na dada. Nĩguo tũtuĩke kũhonokio mũrũ na Ndio mwarĩ. tuweze kupata msamaha wa Nĩguo dhambi. tũtuĩke kuoherwo mehia maitũ. Biblia inasema sisi ambao tulikuwa tumepotea. Nĩguo kĩroiga ithuĩ tuorĩte. Sasa Mungu ameturejesha katika ufalme wake. Nake Ngai agatũcokia thĩinĩ wa ũthamaki wake. Tukafanyika kuwa warithi pamoja na Kristo. Tũgĩtua Ngai hamwe na Kristo. Tukafanyika kuwa watoto wa Mungu. Tũgĩtua ciana cia Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukafanyika kuwa watumishi wa Bwana. Tũgĩtua ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe. Bwana Sasa asifiwe. Mungu anatuita wale ambao ni wateule wake. Ngai agatwĩta arĩa atheru ake. Sasa Mungu anatuita wale ambao ni watakatifu Ngai wake. agatwĩta arĩa athingu Ni kwa ake. sababu tu ya kile ambao Mungu Nĩ alipeana. tondũ wa kĩrĩa Ngai Ni kwa aheanire. sababu ya ile damu ambayo ilimwagika. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa Ni ĩitekire. kwa sababu Mungu alionyesha Nĩ upendo. tondũ Ngai nĩonanirie Kwa hiyo wendo. nashukuru Bwana kwa sababu tunapendwa na Bwana. Ndĩratĩĩa Ngai nĩ tondũ tũrĩende nĩ Ngai. Na neno la Mungu linasema ya Na kwamba kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ, ikiwa alipeana kile ambao ni cha dhamana, angĩkorwo nĩanianire kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro, aliingia kwa nyumba yake akatoa kile ambao ni cha dhamana. akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake akĩruta kĩrĩa kĩarĩ Biblia kĩa inasema goro. kwamba hakuna chochote ambao anaweza zuilia. Kiugo kĩroiga we gũtirĩ kĩndũ angĩrigĩrĩria. Hakuna chochote kizuri ambao sasa anaweza tuzuilia. Gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩngĩtũrigĩrĩria. Kwamba alipeana kile ambao ni cha dhamana Kuona sana. nĩaheanire kĩrĩa kĩarĩ kĩa goro mũno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Biblia inauliza hivi. Kiugo kĩa Ngai gĩkoria atĩrĩrĩ, Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Kĩrikano kĩroria mĩthingi ya thĩ rĩ. Maandiko inasema nayo misingi ya ulimwengu. Nilikuwa naangalia neno la Bwana. Nĩndĩraga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nilikuwa unajua tumezoea kusema misingi ya dunia. Nĩndĩ tũmenyerete kuga misingi ya thĩ. Lakini mahali ambao nilikuwa No nasoma, harĩa ndĩrathomaga, Biblia inauliza misingi ikitingizika. kiugo kĩroria nayo mĩthingi ĩngĩnyenyarĩ. Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Tulikuwa ndio horo wa misingi ya thĩ. Hatutaongea kuhusu misingi ya ulimwengu. Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Tulikuwa ndio horo wa misingi ĩngĩthingitha. Niliwe nĩ gwĩka atĩa. Yule mtakatifu afaa afanye nini? Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Nĩtũthagĩria tariũ ũkoneta nyũmba manyũmba marĩa manene. Nilikwenda tazama kama ni zile nyumba kubwa. Hena nyũmba yakoragwo kũrĩa Zimmerman. Kuna nyumba ilikuwa huko Zimmerman. Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Nĩtũrĩ mũthingi gũkorwo thingithĩte. Sababu ya msingi kwa ilitingika. Yathiaga na mbere na gũthiĩ na thĩ. Iliendelea kuzama chini. Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Na ũmĩonaga ũrĩ ngari-inĩ ũkonaga hĩ nyũmba ĩrĩa no gũthiĩ na Na thĩ. mtu aliona akiwa kwa gari anaona bado inazama chini. Ndamenya mwene nĩ atĩa amĩkire. Sijui mwenyewe aliifanya No aje. yathiaga ĩgĩthiaga na thĩ. Lakini iliendelea ikizama chini. Mwathani atuugire. Bwana asifiwe. Lakini nyũmba ĩrĩa nene ĩyo yakĩtwo. Imagine hiyo nyumba kubwa ambayo imejengwa. Wakati nyumba inajengwa, Endelea nyumba
msingi. Kindu kia mbele ni kwarira muthingi. Kama mwenye hii nyumba wakati alikuwa anajenga, Hindira mwana nyumba enu wamiakaga. aliweka msingi kwanza. Yatuikire wakwara muthingi mbere. Bwana asifiwe. Na kuweka msingi mzuri. Na gituika wakuiga muthingi mwega. Mpaka siku ya leo unatusaidia. Kinya muthenya wa umuthi no inatutaithia. Bwana asifiwe. Bwana Wakati asifiwe. mtu anaweka msingi, Hindira mundu uriga muthingi. kuna yale mambo ambayo yeye huzingatia. Kuri na maundu maria araraga. Kuna yale mambo ambayo yeye anawekeanga maanani. Kuri na maundu maria ikagirira muno. Kulingana na ile nyumba vile itakuwa inatumika. Kuringana na uria nyumba iwe ritho Ikiwa inaenda ĩrĩtaka. mpaka ghorofa 7, Angĩkorwo gũthiĩ nginya ngoroba mũgwanja, huwezi weka msingi unalingana na ũiga ndũngĩiga mũringi wa kũringana na nyumba moja ambayo itajengwa. ona nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩgwakwo Itaweza kukaa ikiwa peke yake. atĩ ĩtuĩke ya gũikara Kwa hiyo ĩika. kuna mambo ambayo mtu huzingatia. Kũrĩ na maũndũ mũndũ aroraga. Ingine inauliza, Kiugo kĩa Ngai gĩkoria, tunawekanga msingi, nĩwe nĩtũigaga mũthingi, alafu unaanza kuweka mbao. arabu ũkambia kũigĩrĩra mbaũ, Unaanza kuweka ukuta kwa juu ya ule msingi. ũkambia kũigĩrĩra rũthingo igũrũ rĩa mũthingi ũcio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, O katika maisha yetu nĩ kũrĩ maũndũ tũrutĩire wĩra. kuna mambo tumeifanyia kazi. Nĩ kũrĩ maũndũ mũno na mũrĩithi tũrutĩire wĩra kwa ihinda iraihu. Kuna mambo tumefanyia kazi kwa muda Nĩ mrefu. kũrĩ na biashara ĩyo mũno na mũrĩithi tũwĩkĩrĩte mbeca. Kuna biashara hiyo imeiwekeza pesa. Nani atugĩre? Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa wĩkĩrĩire. Kuna yale mambo umewekea. Okorwo nĩ gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo, Ikiwa ni elimu ambayo uko nĩ nayo. kweli wazazi wako waliweka pesa, Ani marasiali kunimekelile pesa. lakini Biblia inauliza ya kwamba Kiugo kĩa Ngai gĩkoria ni atĩrĩrĩ. kweli pesa zimewekwa, Ni mabesha nishikiretwo. lakini misingi ikitingizika, Uno mithiki yenye ile nyari. msingi ambao ni wa masomo, Amuthiki ũcio wa mathomori. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. msingi ambao ni wa biashara, Amuthiki wa biashara. ukiweza kutingizika, Watuika wa kwenye nyari. msingi ambao ni wa hiyo kampuni, Amuthiki wa kabuni msingi ĩyo rĩ. ambao uko nayo Ũrĩa ũrĩ nayo rĩ. katika maisha yako, Thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. pengine kuna kile ambao ndugu na dada kinakusaidianga, Lakini kũrĩ na kĩrĩa gĩgũteithagia. ndio unaweza kusimama vizuri. Na nĩkĩo kĩhotete kũrũgama wega. Lakini Biblia inauliza msingi Kiugo ukitingizika, kĩroria mũthingi ũkĩenyenya rĩ. yule mtakatifu yule mtakatifu anastahili kujua aje, Mũthingi wa Ngai abatiĩ kũmenya atĩa. anastahili kufanyaje. Abatiĩ gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa pengine nimeajiriwa, Otokorwo hihi nĩ mwandĩke. kazi inaweza kufika mwisho, Naguo wĩra no ũkinye mũico. hiyo ni msingi ambao umetingizika. Ũcio nĩ mũthingi Hiyo wenyenya. biashara ambayo inaanguka, Nĩ biacara ĩyo huyo ĩragwa. ni msingi ambao unatingizika. Ũcio nĩ mũthingi ũrenyenya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dada, namshukuru Bwana Ona mwarĩndĩra atĩa kwa Ngai. sababu wakati kazi itaisha, Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũgathira. sio mwisho wa maisha yangu. Ũcio tiguo mũico wa mũtũũrĩre wakwa. Inasema hivi, Kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũũ. yeye ndiye mwanzo, Ani nĩ nĩkĩambĩrĩria. na mimi ndiye nimeshikilia mwisho. Nĩ nĩnyitĩrĩire mũico. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai Yesu mwega. akasema hivi, Nake Jesũ akiuga ũũ. mimi ndiye mwanzo, Ani nĩ na nĩkĩambĩrĩria. mimi ndiye nimeshikilia mwisho. Na niĩ nĩ nĩnyitĩrĩire mũico. Maisha yetu, kuna yule ambaye ndiye mwanzo wa maisha Nĩ yetu, kũrĩ na ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa mĩtũũrĩre kuna itũ. yule ambaye ndiye kuendelea kwa maisha Nĩ yetu. kũrĩ na ũrĩa gũthiĩ na mbere kwa mũtũũrĩre. Mungu kwetu ni kwa sababu ya Bwana, Ũrĩa ũtũũra gwitũ nĩ tondũ wa Ngai. mwisho wetu uko na Bwana. Mũico witũ wĩna Ngai. Hauko na ile kazi ambayo tunafanya, Tũrĩ na wĩra ũrĩa tũraruta. hauko na wale washirika ambao tuko na wao. Tũrĩ na cirika arĩa tũrĩ nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wamewekwa pale waniweke nguvu. No maigĩtwo hau nĩguo manjĩkĩre hinya. Kuna mambo ambayo yanaweza kuja. No nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩũka. Bwana asifiwe. Bwana Wewe asifiwe. ndugu na dada, Agũrũ na mwarĩ. Jehova Mungu ndiye mwanzo wa maisha yako, Jehova Ngai nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũtũũrĩre na waku. yeye ndiye kuendelea kwako, Nawe nĩwe gũthiĩ na mbere na gwaku. yeye ndiye ameshikilia mwisho wako. We nĩwe ũnyitĩrĩire mũico waku. Sikia neno la Bwana, Nĩguo kiugo kĩa Ngai. ya kwamba hutaharibika katika maisha yako. Tũgũconoka mũtũũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana amesimama akaweza kujitukuza na No wewe. Ngai nĩarũgamĩte gũcinie nawe. Inasema simama na ujue kwamba mimi ni Mungu. Ũkĩrĩga rũgama na ũmenyerie nĩ Ngai. Nitajitukuza kwa ulimwengu, Nĩngwĩgocithia kũrĩ thĩ. nitajitukuza kwa dunia, Nĩngwĩgocithia kũrĩ kwa thĩ. sababu ya yale ambayo nitatenda katika maisha Nĩ yako. tondũ wa maũndũ marĩa ngwĩka mũtũũrĩre-inĩ waku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati
kule ambao mnaobanga sanamu, Uria muhoya gabihia nano. mimi nikaweza kuwa Mungu wako. Nitwike ngai waku. Na kule ukaweza nikaweza kukuongoza. Na twike wa gugutongoria. Na kule ambao nitakwambia ukaweza kuenenda. Na kule guothe ngukwira twike wa guthie. Wakati alikuwa anatoka, Bibilia we aumaga. mtu akamwambia kwamba hutaniacha. Na Herode akimwira ni nduradiga. Na wakaweza kuenda pamoja. Na magitwika guthie Ni hamwe. kweli walikuwa na mifugo ambao walikuwa nayo. Mari na nyumari na shio. Biblia inasema ya kwamba Kibukia ngai gikauga. watumishi wa mahali ambao walienda mbali na nyumbani, Aria mathire kuraihu na mucii wao. watumishi wao wakaanza kuzozana. Tukatasia usikia biakoroa. Na Ibrahimu akasikia akisaidiwa na Mungu. Na Ibrahimu akigwa giteithio nĩ Ngai. Kwamba Rutu akaweza kuchagua pande moja. Oke atuĩke wa gũcagũra mwena Na ũmwe. yeye akaweza kuenda pande ile ambayo Rutu ataacha. Nake atuĩke wa gũcagũra mwena ũrĩa Loti egũtiga. Wakati aliachia Rutu na nafasi ya kwanza, Hĩndĩ ĩrĩa aire Loti nafasi ya mbere. Biblia inasema Rutu akaangalia. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga Loti akĩrora. Akaona pande ile ambayo kulikuwa na Sodoma na Gomora. Akĩona mwena ũrĩa warĩ wa Sodoma na Gomora. Kulikuwa mahali ambapo kulikuwa na nyasi mzuri. Kwarĩ na nyeki thakama. Biblia inasema Rutu na watumishi wake wakaelekea kule. Kiugo kĩroiga Loti na ndungata ciake magĩthiĩ kũu. Ibrahimu akaachiwa nafasi ile sehemu ambayo ilikuwa na mawe. Nake Ibrahimu agĩtigĩrwo kũrĩa kwarĩ na mahiga. Biblia inasema wakati Rutu tu alienda, Kiugo kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa Loti athire. Ibrahimu akaangalia akaona, Bwana, nimeachiwa sehemu ambayo iko na mawe. Ibrahimu akĩĩra Ngai atigĩrwo kũrĩa kũrĩ na mahiga. Kama naye Mungu akaweza kumnenea. Nake Ngai akĩmwarĩria. Akamwambia Ibrahimu, Akĩmwĩta Ibrahimu. usijali, mimi ndiye nitakuwa sehemu yako. Ndũkae kũmakania nĩngũkorwo ndĩ rwĩga rwaku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli umeachiwa mahali ya mawe, Nĩma nĩũtigĩirwo kũndũ kwa mahiga. lakini mimi ndiye nitakuwa kila kitu ambacho nahitaji. No niĩ nĩngũkorwo ndĩ kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Mungu na wadada. Mũrũ na mwarĩ. Wakati misingi imetingizika, Hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yenyenya. ili kumwangalia huyo Bwana Ũbatiĩ gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ. ambaye alituambia ya kwamba Ũrĩa ũratwĩra atĩ. yeye ndiye ako na mabaraka zetu, We nĩwe wĩna kĩrathimo yeye gitũ. ndiye ako na sehemu yetu, We nĩwe wĩna rwĩga rwitũ. yeye ndiye ako na zawadi yetu. We nĩwe wĩna kĩheo gitũ. Bwana asifiwe. Bwana Kwa asifiwe. hiyo huyu ni Mungu mwema. Ũyũ nĩ Ngai mwega. Vizuri tukaweza kumtazamia, Nĩ wega tũtuĩke kũmũcũthĩrĩria. vizuri tukaweza kumngojea, Nĩ wega tũtuĩke kũmweterera. kwa sababu yeye ni Mungu mwema. Nĩ tondũ we nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe. Bwana Wacha asifiwe. turudi kwa Daudi. Reke tũcoke kũrĩ Daudi. Daudi araiga atĩrĩrĩ, Naye Daudi anasema, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yathingitha, wakati misingi ũrĩa imetingika, mũthingi wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? yule mtakatifu afanye Wagĩrĩirwo nĩ aje? kũririkana Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Akumbuke Jehova ako katika kiti cha ufalme. Kuonania arĩ na hinya, Na kuonyeshana yeye kuna kuonania nguvu. arĩ na ũhoti. Kuonyeshana kuna uwezo. Jehova arĩ hekarũ-inĩ, Jehova ako katika hekalu kuonania yake. wana watu mahoya mako. Kuonyeshana ukituma maombi Yeye yako. ataweza kukusikia, Ndiye mutika wa na kukuigua. ataweza kukutendea. Ndiye mutika wa kukuikira. Huyu ni Mungu mwema. Huyo ni Ngai mwega. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati misingi Ndiye imetingizika, miziki yenyenya. yule mtakatifu anastahili kujua ati, Ukikuwa Ngai afate kumenya pia. anastahili kuelewa ya kwamba Afate gutaũkua atĩ Jehova ako katika kiti cha enzi. Jehova nĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki. Yeye ndiye anatawala. We nĩwe ũrathamaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anastahili kujua kwamba Jehova ako katika hekalu Afate lake. kumenya Jehova e thĩinĩ wa hekalu Na yake. tukimuomba yeye atatusikia na Na atatujibu. tũmũhoya we nĩegũtũigua na atũhingĩrie. Bwana niatũgĩre. Bwana asifiwe. Oneke mwĩhokeku. Huyu ni Mungu mwaminifu. Katika maisha ya Daudi, Thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Daudi. ongea habari ya misingi kutingizika. Nĩguo ũhoro wa mĩthingi kwenyenya. Na wakati ambao misingi ilitingizika katika maisha Nĩ yake. kũrĩ na hĩndĩ mĩthingi yanyenyire mũtũũrĩre-inĩ wake. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Huyu ni Ngai mwega. Huyu ni Mungu mwema. Rekeni tumũtũũrĩre. Hebu na tuweze kumwishia. Rekeni tũtũũre tũmwendete. Hebu na tuishi tukimpenda huyu Nĩ Mungu. tondũ nĩ Ngai wĩna hinya. Sababu ni Mungu ako na nguvu. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩna ũhoti. Sababu ni Mungu ako na uwezo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao katika Israeli Nĩ kũrĩ na hĩndĩ thĩinĩ wa Isiraeli. misingi ilikuwa imetingizika. Mĩthingi nĩ yenyenyire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba jeshi la Sauli Nĩguo kĩroiga jeshi ya Saũlũ. lilikuwa limeenda katika vita. Nĩmathiĩte kũrĩa mbara-inĩ. Ndio wakaweza kupigania nchi yao. Nĩguo matuĩke kahũranĩre mbara ya Lakini bũrũri kulikuwa wao. na jambo ambalo ni la aibu. No nĩ kwarĩ na ũndũ ũmwe wa gĩconoko. Lile ambalo lilikuwa linaendelea. Rĩrĩa rĩathiagĩrĩra na mbere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lile ambalo likifanyika
siku 40. na thĩinĩ wa thikũ icio 40 Wakasemezana ya kwamba kila sehemu kila watu watoe mtu wao. makiuga nao andũ marute mũndũ wao, Wakasemezana ya kwamba hatutapigana vile tumezoea. makiuga na tũtikorwo ũrĩa tũmenyerete. Wafilisti wakawauliza watoe mtu mmoja, Afilisti makĩmera marute mũndũ ũmwe, apigane na mtu ambaye walikuwa nao. atuĩke wa kũhũrana na mũndũ ũrĩa arĩ nao. Walikuwa na jitu ambalo lilikuwa linaitwa Goliathi, Nĩ marĩ na irimũ rĩĩtagwo Goliathi, na lilikuwa limejitayarisha kwa muda mrefu. na nĩrĩatuĩkĩte rĩa kwĩharĩrĩria kwa ihinda iraya. Wakati walienda katika vita, Hĩndĩ ĩrĩa mathire mbara-inĩ, Waisraeli wakakaa pande hii, Aisiraeli magĩikara mwena ũrĩa, Wafilisti wakakaa pande ile. na Wafilisti magĩikara mwena ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Walikuwa wameenda Na kupigana. nĩ tondũ mathiĩte kũrũa mbara, Ikatangazwa ya kwamba gũgĩtangathwo atĩ Waisraeli wakaweza kutoa mtu mmoja. Aisiraeli marute mũndũ ũmwe, Wao wako na mtu mmoja. nao mena mũndũ ũmwe. Unaona Goliathi kikitokea, Ũndĩrona Goliathi akiumĩra, kikiwa kirefu na mwili mkubwa. kĩmũndũ kĩarĩ kĩnene na mwĩrĩ mũnene. Wakatangaza kwamba huyu amekuwa kutoka utoto wake, Ona magĩtangatha ũyũ kuma ũnini-inĩ wake, amekuwa akijifundisha vita. akoretwo akĩruta mbara, Ikiwa ni kutumia mkuki, angĩkorwo nĩ kũhũthĩra mũguĩ, yeye hilo jambo analijua. ũndũ ũcio nĩ aũĩ mũno. Ikiwa ni jambo lolote, Angĩkorwo nĩ ũndũ o wothe, ikiwa ni kutumia upanga, angĩkorwo nĩ kũhũthĩra rũhiũ, yeye ni shujaa. ũwe nĩ njamba. Ikasemekana ameua watu mamia. Na gũkĩrana nĩ oragĩte andũ magana. Wakati Waisraeli walisikia hayo, Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maiguire ũguo, wakaona hiyo kibutu kikubwa, makĩona kĩmũndũ kĩu kĩnene, wakaja wesiria anyitetwo. wakaanza kutazama nikishikwa hivi. Hivyo kutoka hiyo siku ya kwanza, Akuma mũthenya ũcio wa mbere, wakati Goliathi alitangaza, hĩndĩ ĩrĩa Goliathi atangathire, neno la Mungu linasema wakati hiyo kibutu kilikuwa kinatokea, gĩkĩroiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio umagĩra, ya kwamba jeshi la Waisraeli lilikuwa linatitimuka linatoroka. jeshi ya Isiraeli nĩ kũra yoraga. Andũ marũgamĩrĩire bũrũri wao. Watu ambao wamesimamia kwa niaba ya nchi yao. Mwathani atũgĩre. Wanasifiwe. Mũrona mũrũithe witũ. Ndugu na dada, Nĩ Isiraeli rĩathingithĩte. Israeli ilikuwa imetingika, Nĩkono yarĩ ũhoro-inĩ wa gũconoka. kwa sababu ilikuwa hali ya aibu, Yarĩ ũhoro-inĩ wa kwĩrira. ilikuwa katika hali ya kujuta. Mwathani atũgĩre. Wanasifiwe. Katika ile hali, Thĩinĩ wa ũndũ ũcio, Daudi anasema kwamba misingi ikitingizika, Daudi anaũria mũthingi ũkĩenyenya, mtakatifu anastahili kufanyaje? mũthingi wa Ngai abatiĩ gwĩka atĩa? Wakati huo ndio Daudi alitumwa akaangalia madugu zake. Mahinda macio nĩguo Daudi atũmirwo athiĩ akarore arĩa a nyina, Kuza kile kimudu kimechokezwa na Waisraeli. na agĩkora kĩmũndũ kĩu nĩ kĩnogĩtio nĩ Isiraeli, Akaweza kuwalaani. na agĩtuĩka wa kũmaruma. Daudi akauliza nani yule ambaye analaani watu wa Nake Mungu? Daudi akĩũria nũũ ũyũ ũraruma andũ a Ngai? Kila mtu akaangalia Daudi. Nakĩo mũndũ akĩrora Daudi. Wanasifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu wao walikuwa wamejawa na uoga. Nĩ tondũ o nĩmaihũrĩtwo nĩ guoya, Akaambiwa vile kumetendeka. na akĩrwo ũrĩa gũthiagĩrĩra. Kile kimudu kimeua watu mamia. Kĩmũndũ kĩrĩa kĩũragĩte andũ magana, Kilikuwa na ujuzi wa vita. nĩgĩkoretwo kĩna ũmenyo wa mbara. Wanasifiwe. Bwana asifiwe. Na anajua kutumia upanga na mkuki. Ona nĩoĩ kũhũthĩra mĩguĩ ona rũhiũ. Na hizo ndio sasa amekuja nazo akaweza kuzitumia. Na icio nĩciũkĩte nacio cihũthĩre. Unaona ule wako nyuma yake wayeji amembebea silaha. Anĩrona ũcio wĩ thutha wake nĩwe mũkuĩire matharaita. Daudi akapelekwa kwa mfalme akamwambia niruhusu nipigane naye. Daudi agĩtwarwo kwĩ mũthamaki akĩmwĩra njĩtĩkĩrie nduwe nake. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Wasiani noke wale jeshi kusiwota Na hivyo. ni sababu hakukuwa na mwingine wa kunena maneno kama hayo. Wale kile ni kutoroka walikuwa natoroka. Aya kini kũra moraga. Walisudhiria kiuga kile kaimera nikiogohothera. Une akasema ile kilitakuwa nacho nitatumia. Akapatia Daudi ruhusa akaweza kupigana na Goliathi. Agĩtĩkĩria Daudi rũthathi akarũe na Goliathi. Lakini namshukuru Bwana. Na nĩndĩratia Ngai. Wakati misingi imetingizika. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi yenyenya, Tazamia Bwana hata tuhaibisha. tũgũcũthĩrĩria Ngai tũtigũconoka. Tazamia Bwana hatutakufa. Gũcũthĩrĩria Ngai tũtigũkua. Tazamia Bwana hatutaangamia. Gũcũthĩrĩria Ngai tũtigũthira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi akateremka. Daudi akĩharũrũka. Watu walikuwa naona anahatarisha maisha yake. Andũ nĩkuonamonaga maratwara mũtũrĩre wake ũgwati. Lakini alikuwa amemtumainia Bwana. Nowe nĩarĩgĩrĩire Ngai. Wakati alipatiwa nafasi ya kuongelesha Goliathi. Hĩndĩ ĩrĩa aigũra kanya ga kwarĩria Goliathi, Akamwambia siku ya leo
mwangu. akimura muthenya wa umuthi ni kunenu makoini Na maku ulimwengu utajua kwamba Bwana Mungu ndiye hupeana ushindi. ona yote nikimenya ati Ngai niwe aheanaga hotani Na akateremka ndiye akaweza kupigana naye. agituika wa kwaruruka niguo karue nake Akachukua mawe akadusha jiwe moja kwa Goliathi. agituika wa kuweka higa kamwagikiria Goliathi Inasema lile jiwe likagonga Goliathi. iwakiriga nake kahiga tuwa kigutha Goliathi Bwana asifiwe. ona asifiwe Baada ya kugongwa akaweza kuanguka. thutha wa kugũthwa akĩgwa thĩ Akakimbia akamkata kichwa. agĩteng'era akĩmũtinia ngoro mũtwe Kama vile alikuwa amemwambia nitakukata kichwa. tondũ nĩamwĩrĩte nĩngũgũtinia mũtwe Bwana hata ikiwa hakuwa na upanga. ona angĩkorwo ndarĩ na banga Akachukua ule upanga Goliathi alikuwa nao akamkata. agĩtuĩka wa kuoya rũhiũ rũrĩa rwarĩ na Goliathi akĩmũtinia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie Mungu akapeana ushindi. reke ngwĩre Ngai akĩheana hotani Akitumia Daudi. akĩhũthĩraga ngori ya Daudi Moroitha witũ. ndugu na dada Wengine methingi athingitha. wakati misingi imetingika Twagĩrĩirwo nĩ kũrora Mwathani. tunafaa kumtazamia Mungu Tumenye nĩ we na hinya. tujue ni yako na nguvu Kũgarũra maũndũ maitũ. wakubadilisha hali zetu Mũno we na hinya wa gũtũhe ũhotani. ni yako na nguvu wa kutupa ushindi No we na hinya no ahote gũthondeka njĩra. anaweza kutengeneza njia No ahote gũtwĩkĩra. anaweza kututendea Athani atũgĩra. Bwana asifiwe Paulo akiuga mũthenya ũmwe. Paulo akĩandĩka akiuga. naye Paulo akaandika akasema Maũndũ nĩnjũĩ Ngai wakwa nĩahotaga. najua Mungu wetu wangu ni mweza Maũndũ marĩa ndĩmũnengerete igũrũ rĩa mũthenya ũcio. naye mambo ambayo nimemkabidhi juu ya hiyo siku Nĩnjũĩ no ĩgũkinyanĩria. najua atakuja kutimiza Na rĩrĩ itũ twĩna Ngai mwĩhokeku. ndugu na dada tuko na Mungu mwaminifu Maũndũ marĩa tũmũneaga. yale mambo yote ambayo tunampa Nĩatuĩkaga wa gũtwĩkĩra. anaweza kututendea Nĩgetha tũtigatuĩke a gũconoka. ili tusiweze kupatwa na Huyu aibu ni Ngai mwĩhokeku. huyu ni Mungu mwaminifu Biblia inasema kwamba wakati wanajeshi walikuwa wanarudi. kigo kirega hindi rya jeshi yasohokaga Sababu Waisraeli wakati waliona haya. tondũ hindi rĩa Isiraeli rĩo nĩrĩoguo Wakati Daudi aliinua kichwa. hindi rĩa Daudi oire kĩongo igũrũ Waisraeli wakapata nguvu. na Waisiraeli makĩgĩa na hinya Wale walikuwa kwa mashimo. akinya arĩa mehithĩte marima-inĩ Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Unajua walikuwa wanachungulia wakiwa kwa umbali. nimacũthagĩrĩria me kũraihu Wakaona ni kama sinema. hakuna nĩ tarĩ gathenema Kichwa kimeinuliwa cha Goliathi. mũtwe wa Goliathi ũrĩ wĩ igũrũ nĩ woywo Wasikia wamejazika. o makĩigua rĩu nĩ maihũrio Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakaambiana ni kweli. o makĩrana nĩ ũhoro wa ma Goliathi ameuawa. Goliathi nĩ mũũrage Kile kimelala pale. ona nĩkĩo kĩmwĩrĩ gĩake gĩkomete hau Biblia inasema wakakimbiza Wafilisti. kigo kĩrega magĩteng'eria Sababu Afilisti nao Wafilisti waliangalia. tondũ Afilisti nĩ marorire Wakiona ndoa ni watũthimĩra maratũthimagĩra. wakaona hawa watu walikuwa wanatupima Wema makeyũrithia. nao wanajitorokesha Nĩgetha ndagĩka ya mũico morage kĩmondo gitũ. ili dakika ya mwisho waue mtu wetu Makĩrana rekeni tũũre. wakaambiana hebu na tutoroke Angĩkorwo kamwana nĩko karuta wĩra ũyũ. ikiwa kakijana peke yake kamefanya hii kazi Gũtirĩ kũndũ tũrĩ. sisi hakuna pahali tuko Makĩrana rekeni twĩhonokie na kũũra. wakaambiana hebu na tutoroke tujiokoe Waisraeli wakawakimbiza na wakawashinda. na Waisraeli makimatengeria makimahota Jambo liko hivi. na wondo ni ate Wakati wanajeshi walikuwa wanarudi. endine jeshi yacokaga Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba wamama wakakutana wakawalaki. akimukiriga n'abatumia makimatunga Wakawalaki wale wanajeshi. omagĩtunga jeshi arĩa Ingawa kuna ufunuo wa wimbo ambao na ulitokea. mũgĩkorwo nĩ kwĩna ũguũrio wa rwĩmbo waumĩra Kwamba Daudi ameua 10,000 atĩ Daudi ũragĩte ngiri 10 na Sauli ameua 1,000. onake Saũlũ ũragĩte ngiri 1 Mwathani atũgĩra. Bwana asifiwe Na maandiko maraiga ũndũ ũcio ũkĩrakaria Saũlũ. maandiko inasema hiyo jambo ikaghadhabika Sauli Akakĩũria angĩkorwo nĩmamũne ngiri 10,000. naye Sauli akajiuliza kama wamempa 10,000 Wathamaki matimũnengerete. miaka ufalme wamempa Bwana asifiwe. Bwana Na asifiwe kutoka siku hiyo na kuma mũthenya ũcio akatamani kuua Daudi. akĩrirĩria kũũraga Daudi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Kumbuka ya kwamba baada ya Daudi kushinda Goliathi, ririkana thutha wa Daudi kũũraga kuna Goliathi yale mambo ambayo yalikuwa nĩ yameahidiwa kũrĩ na maũndũ marĩa ya erĩirwo kwamba atapata binti ya mfalme. nĩgũtuĩka wa kũneo mũirĩtu wa mũthamaki Bwana asifiwe. Bwana Na ni asifiwe kweli alipata binti ya mfalme. ana nĩ nĩaheirwo mũtu mũirĩtu ũcio wa mũthamaki Ikasemekana watu wao hawatakuwa natoa kodi. gũkĩrĩkana andũ ao matirĩrutaga magoti Na tena Biblia inasema kwamba akafanyika kuwa
mkubwa wa wanajeshi. na getuo munene wa jeshi. Kuna jeshi 100 ambao alifanyika kuwa komanda mkubwa wao. Ni kuri na jeshi kana rimwe atuiru munene wao. Hayo mambo Sauli aliyafanya. Maundu macio Sauli ni ekire. Hata ikiwa alijaribu kutumia ujanja, Mungu alishindania Daudi. Akikonia garagia kuhudhira waraga yake muhe hotani. Hili amediki ya nigida. Wakati misingi imetingika. Unapokuwa ni kumenya ati. Yule mtakatifu afaya ajua. Kumenya Jehova aligeteine dhamaki. Anafaa jua Mungu ako katika kiti cha ufalme. Ndio wewe na kinya, ndio wewe na hoti. Ni yako na nguvu, ako na uwezo. Ndio wewe na kigo kia mwisho. Ako na neno la mwisho. Mwadhani yatogera. Bwana asifiwe. Ile kulilika na Jehova alihekaro ine. Anafaa ujue kweli Mungu ako katika hekalu yake. Wanatoa etanengo toigua. Wakati tutamuita yeye tusikia. Mwadhani yatogera. Bwana asifiwe. Kama rega asiri. Maandiko inasema. Sawa kana ndiye koraga Daudi. Na Sauli akakaa kitamani kuwa Daudi. Mwadhani yatogera. Bwana asifiwe. Anendera kenera mwadhani. Nafurahishwa na Bwana. Ndio kaimia bila na mbele na kumuhono. Sababu Mungu aliendelea kumuokoa. Na kijana anaitwa Jonathan ambao ni wa Sauli. Ekuri na mwana kiwete wa Jonathan wa Sauli. Alipenda na Daudi na roho yake yote. Endete Daudi na ngoro yake yote. Wakati Daudi aliangalia kaona ya kwamba kuna chuki kati yake na Sauli. Ndiye onile Daudi ni kuri na rumena roho katikati na Sauli. Kijana akajaribu kuongea na baba yake. Na mwana kisha kigalia kualia na hivi. Baba yake akawa akona hasira. Na kifufu wake korwali na maraka. Siku hata Sauli alitumana ndio Daudi akaweza kuuawa. Ni kuri na hidi Sauli atomanile Daudi orago. Lakini akaweza kuokolewa na bibi yake. Ndio tukawa kuona kile mtumia wake. Wakati Daudi alijua kwamba Sauli anataka kuniua. Ndiye Daudi amenyina Sauli alienda kumuraga. Daudi akaweza kutoroka. Lakini Daudi alitwika wakora. Bwana asifiwe. Na unajua Sauli alikuwa na jeshi lote. Ndio amenya Sauli na jeshi yote. Biblia inasema ya kwamba Lakini kigo kiagayika uga. hakuna muturire wena thayo. Badala yawe na maisha ya amani. Muthani atugire. Bwana asifiwe. Mutahetetia. Mtu ambaye hajatenda dhambi. Akenge musadio nigetha Akaanza kutafuta ili auawe. Mahitia maria kile ni makoraga Goliathi. Ile dhambi zake alifanya ni kuua Goliathi. Akeherera Israeli giconoka. Akaondolea Israeli aibu. Muthani atugire. Bwana asifiwe. Akenge kumusadia nigetha amure. Na sasa kaanza kumtafuta amuue. Hindi amedingi athiathingina. Wakati misingi ya ulimwengu imetingika. Hakorwo alina thayo. Badala ya kula chakula akiwa na amani. Mutini wake. Akiwa katika nyumba yake. Koneleli arajiuruka githaka-ini. Akajipata sasa anazunguka kwa kichaka. Akageria kuhonokia muoyo wake. Akijaribu kuokoa uhai wake. Daudi naye anasema. Ndio medingi adigithete iguru riakwa. Wakati misingi ambayo ilikuwa imetingika juu yangu. Wakati Sauli alitaka kuniua. Arorire Mwathani. Mimi ninamtazamia Mungu. Nĩehokire Ngai. Mimi nilimtumainia Mungu. Ndirikana nĩarĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nikakumbuka ako katika kiti cha enzi. Nĩndikwa kũmũrerera. Nikaweza kumlilia. Tondũ nĩndamenyaga Saũlũ arĩ na jeshi Na yake. ni sababu nilijua sana kuna jeshi lake. Ndĩhota kũmũrĩra. Asingeweza kumtorokea. Ndorera kũrĩ Ngai, Ngai akĩhonokia. Lakini nilipotorokea kwake Mungu, Mungu akaniokoa. Kĩrĩkanĩro mũthenya ũmwe. Maandiko inasema siku moja. Saũlũ akiuga ũmũthĩ nĩguo ngũrĩkania na Na Daudi. Sauli akasema leo ninamalizana na Daudi. Nĩerirwo kĩrĩma-inĩ kĩna. Sababu aliamua ako katika mlima fulani. Yake likazunguka ule mlima. Hayo jeshi yote iliondoka kilima kile. Akaambiwa endeni muniletee Daudi. Akitweka wakiwa dina mudehere Daudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile mwili wake ama munilete akiwa haya ama akiwa amekufa. Mudehere alimweka na mudehere akwete. Kwa hivyo wakaendelea kupanda Na mlima. magigina mbele na kuhaba kilima. Daudi alikuwa anaendelea kuupanda. Lakini Daudi aliona mbele kuhaba. Unajua mlima uko na mwisho. Na niwe kilima nikikorogwa na mwisho. Wakati alifika mwisho akaona wanakuja. Ili akinyira mwisho akiona ni mwokite. Bwana asifiwe. Bwana Lakini asifiwe. neema ya Mungu ikahudumu. Nowega wake yugetugata. Hawajamshika. Matana munyitari. Sauli akafikiwa na habari ya kwamba nchi yake inashambuliwa. Na Sauli akinyitari foti fururi wake ni kuhorora horo. Akapiga filimbi. Agitwika wako huhafiriki. Watu wakaweza kuteremka waende waokolee nchi yao. Ando matwiki kuharoroka kuma kilima ni mali makahonokia fururi wao. Wacheni tuende tuokolee nchi yetu. Kimurere ketu tukahonokia fururi witu. Daudi tutampata tu. Daudi no tukumunyita. Daudi wakati aliangalia. Hindire Daudi arorire. Akaita
mahali pale jua la kunitenganisha na adui wangu, agitahandå hau ihiga rĩa kũndigithũkania nathũ, kwa sababu nilikuwa karibu kushikwa. nĩ tondũ nyuma hakuhĩ kũnyitwo. Ndio Daudi anasema misingi Na ikitingizika, nĩkĩo Daudi arauga mĩthingi yenyenyarĩ. Tuge, Bwana asifiwe. wikare gwakuwe na thayo. Badala ya ukae kwako ukiwa na amani. Saulo agikora, Daudi agikorera ni kurarora. Naye Daudi akajipata anatoroka. Ndio ndo akete. Hakuna jambo baya alitenda. Ndio kile ni wao wasaidia kurori wao. Ile jambo alifanya ni ya kuzimisha nchi yao. Toro wao wewe kaje wasadio ni gedhorago. Na ni sababu ya wivu akaanza kutafuta wawe. Mwadhani atuge. Bwana asifiwe. Maandiko maiga hindi na mzingi ya dhiki. Maandiko inasema wakati misingi imetingika, Maandiko agirwa na kumenya ati. yule mtakatifu anafaa juu yake. Ndio kunika na Jehova aliyeteine. Anafaa juu Mungu ako katika kiti cha enzi. Ndio dhamaki. Cha ufalme. Bwana asifiwe. Anataka kukumbuka kwamba Jehova ako katika hekalu lake. Kumenya Jehova zingi wa hekalu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao misingi hutingizika. Nĩtondũ kũrĩ na hĩndĩ mĩthingi yenyenyaga. Wacheni tuwe tunamtazamia Bwana. Reke tũcũthagĩrĩrie Ngai. Wacheni tuwe tunamngojea Bwana. Reke twetagĩrĩre Ngai. Kwa sababu yeye ndiye ako na neno la Nĩ mwisho tondũ we nĩwe ũrĩ na kiugo gitũ kĩa mũico juu ya maisha yetu. igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Mũhone Ngai mwĩhokeku. Huyu ni Mungu mwaminifu. Rekeni tumũtũũrĩre. Hebu na tuweze kumwishia. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Mĩthingi nĩ ĩthingithaga. Misingi huwa inatingika. Ũgakorera ndũrĩ wĩra. Unajipata huna kazi. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ maũndũ make me mega, Wakati mambo yake ni mazuri, wonekanaga wĩna hakiri. unaonekana uko na akili. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrĩa nĩeciragia. Leo mtu kweli ako na akili. Mwathani agekire ũndũ mũna. Alifanya jambo fulani. Ũrĩa ũnaona akirĩte eciragia mũno. Huyu hata ukiona amenyamaza yeye huwa ako na akili. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Mũndũ onekanaga ta ateciragia. Mtu akiwa na shida anaonekana ni kama hafikiri. Rĩrĩa maũndũ maku me moru. Wakati mambo yako ikiwa ni mabaya. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. No nĩtwĩciragia. Lakini huwa tunafikiria. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko maraiga atĩa? Maandiko inasema aje? Ngai no atũmĩte Hana akorwo atarĩ na Mungu mwana. ndiye alifanya Hana awe hana mtoto. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Na no okire akĩmũhingũra nĩgetha agĩe Na mwana. niye bado akaja akamfungua tumbo akapata mtoto. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Tutakoretwo na hinya. Sisi ambao hatuna nguvu. Na Ngai ũratwĩra atĩrĩ. Kuna Mungu anatuambia. Ciana cianyu cigũkorwo ci nyingĩ. Watoto wenyu watakuwa wengi. Gũkĩra ciana cia arĩa maretĩĩaga. Kuliko watoto wenyu walikuwa wanaringa. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩgũkwambararia. Mimi nitakuinua. Gũkũrathima. Nitakubariki. Gũiga igũrũ rĩa arĩa maronaga nĩo. Nikuinue juu ya wale walijiona. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Maandĩko maraiga ciana cia arĩa maronaga mena nyingĩ. Posa watoto wenyu walikuwa wanaona wako na mingi. Arĩa mataraina ciana ciao cigũkorwo ci nyingĩ gũkĩra ciacio. Wenye walijiona wako na wengi, wenye hawakuwa watakuwa na wengi. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩega nĩũkariganĩrwo nĩ ihinda rĩu rĩa ruo. Na maandiko inasema utasahau na wakati wa uchungu. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa Zaburi 9 kamũra-inĩ ga 13. Katika mstari wa Zaburi 9 hapo 13. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema nĩ kũnjoya ũnjoyete na igũrũ. ni kuinua umeniinua. Kuma kũrĩ mĩrango ya gĩkuũ. Kutoka kwa milango ya kifo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Kuma kwĩ mĩrango ya gĩkuũ. Kutoka kwa milango ya kifo. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte wĩke ũguo-rĩ. Na sababu yenye umefanya ufanye hivyo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Thou that lifted me up from the gates of death, thou hast lifted me up from the gates of death, that I may show forth nĩgetha nyonanie ũgooci waku. Ili nionyeshe sifa zako. Thĩinĩ wa mĩrango. Katika milango. Ya mwarĩ wa Zayuni. Kwa yule binti wa Zayuni. Nĩgũkũgoca nĩ tondũ wa ũhonokania waku. Nitakusifu sababu ya wokovu wako. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ kũnjoya ũnjoyete na igũrũ. Umeniinua juu. Kuma kwĩ mĩrango ya gĩkuũ. Kutokana na milango ya kifo. Nĩgetha ndehe ũgooci. Ili nilete sifa.
mĩrango-inĩ ya mwarĩ wa Zayuni. Katika milango ya binti Zayuni. Nĩgũkũgoca nĩ tondũ wa ũhonokania waku. Nitakusifu sababu ya wokovu wako. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema. Nĩkũnduta ũndutĩte mĩrango-inĩ ya gĩkuũ. Nikunitoa, umenitoa katika milango ya kifo. Ũtambũrũkĩtie guoko gwaku. Umenyosha mkono wako. Ũkanduta mĩrango-inĩ ya gĩkuũ. Umenitoa katika milango ya kifo. Nĩgetha nduĩke wa gũkũgoca. Ili niweze kukusifu. Mĩrango-inĩ ya mwarĩ wa Zayuni. Katika milango ya binti Zayuni. Kugoca nĩ tondũ wa ũhonokania waku. Nikusifu sababu ya wokovu wako. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩkũnduta ũndutĩte. Nikunitoa, umenitoa. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio wa Ngai nake akiuga atĩrĩ. Huyo mtu wa Mungu naye akasema. Rĩrĩa ahũrĩtwo na mũrimũ. Wakati alipigwa na mapigo ya ugonjwa. Na mũnabii wa Ngai agĩũka kũrĩ we. Nabii wa Mungu akaja kwake. Akĩmwĩra we Hezekia. Akamwambia we Hezekia. Jipange nĩ tondũ nĩ ũgũkua. Jipange sababu utakufa. Ndũhebange akĩrora rũthingo. Badala ya jipange akatazia ukuta. Na mũndũ wa Ngai gũthiĩ. Baada ya mtu wa Mungu kwenda. Inasema akaanza kumlilia Bwana. Hivyo kiroiga kiambia kulilila Ngai. Wakati anatoa ushuhuda anasema. Na idilela mtawira koiga. Nienda katika milango ya kuzimu. Kadire kwa milango ya gikuo. Nikaweza kudai miaka yangu. Kitu ikawa gwetie miaka yako. Kwa sababu miaka yangu ilikuwa imekatishwa. Itondo miaka yako ni mutinio ya tine. Inasema ulininyosha mkono wako. Nikudaburukilia guoko. Niondoa kutokana na milango ya mauti. Umefika wakundu tazini wa milango ya gikuo. Nikaweza Bwana kukusifu. Niwandwike wako kugosha. Katika milango ya binti Zayuni. Nini wa milango ya mwari wa Zayuni. Bwana nitakusifu. Ugaine kukugosha. Sababu umenionyesha wokovu wako. Itondo nionyoneti honokio wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana wadada. Amuru na muwali. Wakati misingi imetingizika. Hindi ya misingi yenyenya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kuanga na hofu. Ani ukora wana kieha. Kuanga na uchungu. Ukora wana ruo. Kuanga na shida. Ukora wana zina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Bwana. Nani nilati ya Ngai. Sababu ya huyu Daudi. Nitondo wa Daudi. Baada ya kutendewa na Bwana. Mungu wangu ikirwa ni Ngai. Sababu baadaye Mungu alimpatia amani. Nitondo genya muhaira zayo. Akaweza kumpanda, akaweza kumsimamisha. Akitikawa kumurugamia na kimuhada. Biblia inasema mimi ndiye nilikutoa katika nyumba ya kondoo. Kiriga nini ndakurutire dhini wangu munyobe ya ngodu. Nikaweza kukulinda. Nikitikawa kukurora. Nikaweza kukuhifadhi. Nikitikawa kukumenyerera. Nikakuinua. Nikitikawa kukuabararia. Kufanya kuwa mfalme. Akikutua mudhamaki. Na pia nikakupatia jina. Ona akikuheritwa. Bwana asifiwe. Bwana Na Mungu asifiwe. akamwambia kwamba hutakosa mtu ambaye ni wa kutawala. Na kigeye kimwira ndokuga mundu wa kuthamaka. Kama vile dunia itaendelea kuishi. Hata ndio watoria ziguthi na mbere gutura. Nashukuru Bwana kwa sababu Yesu mwana wa Daudi. Ndirati yake ni tondo Yesu muru wa Daudi. Bwana asifiwe. Bwana Kwa sababu asifiwe. yako katika kiti cha enzi na anatawala. Nitondo egitini githamaki agithamaka. Nisha kwamba Bwana alitimizia Daudi vile alisema. Bwana ndiye higiye Daudi uria Kwa sababu mwirire. yeye Yesu hutawala milele. Nitondo Yesu ni arathamaka tene na tene. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Daudi anasema ya kwamba Daudi akauga ati ulinyosha mkono wako. wataburukirie guoko gwaku. Ukanitoa kwa milango ya mauti. Ukinduta thini wa milango ya gikuo. Uko kwa milango gani asubuhi ya leo? Hivi thini wa milango iri kurushini rwa umuthi. Lakini kuna Mungu najua ako hai. Noni kuri na Ngai njuwi wi muoyo. Ambaye ako na uwezo wa kunyosha mkono. Uri ni na uhoti wa gutaburukia guoko. Akuondoko hayo maji mengi. Akurute thini wa mai macio maingi. Akuokoe kutokana na adui ambaye ako na nguvu kuliko wewe. Akuhonokie kuma kuri thina ina hinya gugukira. Ambao unasikia kwamba yamekuweza. Maundu ukaigua magutoretie. Mungu ambaye ako na uwezo wa kukushindania. Kuri na Ngai ungihota gukuhotanira. Nyosha mkono wako ukanitoa. Wataburukirie guoko gwaku ukinduta. Kutokana na milango ya mauti. Kumana na kwi milango ya gikuo. Bwana atakutoa kwa hiyo milango uko nayo. Ngai nigukuruta thini wa milango iri thini wayo. Makanya ni milango eriko. Haijalishi ni milango gani. Mwathani atugire. Bwana asifiwe. Ukode na milango ya madini. Labda niko na milango ya madeni. Saidia konduta. Mungu atanitoa Ndio wale toreje. katika jina la Yesu Kristo. Nika wakugata Daudi. Ili niweze kukiri kama Daudi. Uketi moko wake akaduta. Nyosha mkono wake akanitoa. Nika wako mongasa. Ili niweze kumsifu. Kwa ine
atũgĩra Bwana asifiwe. makania mĩrango ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo Haijalishi ile milango tuko ndani yake. Ngai aratwĩra nĩ egũtũruta Mungu anatuambia atatutoa. Mwathani atũgĩra Bwana asifiwe. tũkũgĩa na ũira Na tutakuwa na ushuhuda kwĩraga andũ a Ngai ya kuambia watu wa kwĩna Mungu Ngai ũhotaga gwĩka kuna Mungu anaweza kutenda. Tũmonie nani Ngai nĩanjĩkĩire Na anaonyesha, tazameni muone Mungu amenitendea. Ngai nĩegwĩkĩire Sababu Mungu amekutendea. Mwathani atũgĩra Bwana asifiwe. handũ hangĩ Daudi akiuga Hadi pengine Daudi akasema, arĩrĩire Mwathani nake akĩnjigua nikamlilia Mungu naye akanisikia. agĩtambũrũkia guoko gwake Akanyosha mkono wake. akĩnduta kuma maĩ-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ kũhobanĩria Akanitoa kwenye maji mengi ambayo ilikuwa karibu kunifanya nizame. akĩhonokia kuma wendo ĩna hinya kũngĩra Akaniokoa kwa adui alikuwa na nguvu kuniliko. ilikuwa imenizingatia Nikodine kama mpaka didekete. nilikuwa naona kama inaimaliza Elida mwone dole zitari kunina niliona na kama kunina. naangamia Nikuona dole tamotiro lakini wako. akanyosha mkono wake Nome agitaburukia guoko gwako. akaniokoa kutokana na huyo adui Alituka wakuhonokia kuma kuri nzuyo. akanitoa kutoka kwa hayo maji mengi Akihonokia kuma kuri mai mashio maigi. agĩtambũrũkia guoko gwake Daudi anasema akanyosha mkono wake. agĩtuĩka wa kũnduta Na akaweza kunitoa. Ngai gũkũruta kĩũndũ-inĩ Mungu kĩmwe atakutoa kwenye hiyo shida nĩkũgiaga mũno na mũno ambayo ithe witũ inakusumbua ndugu na dada, nĩgũgĩtaga hinya ambayo inakufanya usiwe na nguvu, Nĩguo na wera mũndũ ndataũkagwo ambao unaambia mtu haelewi. Mwathani atũgĩre Bwana Ngai asifiwe. amenyaga ruo rũrĩa ũkoragwo Mungu naruo anajua uchungu ambao uko Ngai unapitia. gũcaya gwaku Mungu anajua kilio chako. rĩrĩa waita maitho-inĩ nĩonaga ngoro Wakati unamwaga machozi na roho, ruo rũrĩa nĩegũtaũkaga anakuelewa sana. Ngai nĩngũkũruta Anasema nitakutoa ũtuĩke wa kũngoca ili uweze kunisifu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Yesu nĩgetha Kristo, ũtuĩke wa kũina ũhoro wa ũhonokania ili waku uweze kukiri juu ya wokovu wa Bwana. atarĩ Ngai wĩna hinya Huyu ni Mungu ako na nguvu. nĩ Ngai wĩna ũhoti Huyu ni Mungu ako na uwezo. nĩ kũnduta wandutire Hati hakika ukanitoa. ona nĩ gũkinya handũ uge nĩ kũnduta ndutire Hata utafika mahali useme yalinitoa. nduĩke wa kumbũra mawĩko make Ili niweze kukiri matendo yake Bwana. Ngai atũgĩra Bwana asifiwe. nduĩke wa kwĩra andũ atĩ Ngai nĩekaga Ili niweze kuambia watu Mungu anatenda. na Ngai nĩateithagia Na Mungu anasaidia. Mwathani atũgĩra Bwana asifiwe. tũtikĩhoke Mwathani ũyũ Tuweze kumtumainia huyu Mungu. Mwathani atũgĩra Bwana asifiwe. he kamũnini ke haha ndĩrona nĩ wega ngwĩre Kuna mstari naona uko hapa nikuambie. Zaburi 9 mstari wa 18 Zaburi kenda hau 18. The Bible says that for the needy shall not be always forgotten. Maandiko inasema wale wakosefu ama wale hawana hawatakaa wamesahaulika milele. And the expectation of the poor Na kutamani kwa wale wanyonge shall not perish forever. haitakuwa ya kuangamia milele. Mwathani atũgĩre Bwana asifiwe. kĩrĩkanĩro kĩraiga mũndũ ũcio ũbatarĩire Maandiko inasema mtu ambaye ako na mahitaji. nĩmenya kwĩ rĩmwe tũronagwo gũkonekana hũ habatarĩire gũkĩra Unajua unatazama mtu unaona huyu anahitaji kuniliko. Mwathani atũgĩre Bwana asifiwe. nĩ tondũ tũtirĩ na hinya Sababu hatuna nguvu. Mwathani atũgĩre Bwana mũndũ asifiwe. na mũrũ ithe witũ Ndugu na dada. maandĩko maraiga ũcio ũbatarĩire Maandiko inasema mwenye anahitaji. Mwathani atũgĩre Bwana asifiwe. kĩrĩkanĩro kĩiga ũcio ũbatarĩire Maandiko inasema mwenye anahitaji. gũtũũra hariganĩire Yeye hata dumu akiwa amesahaulika. Mwathani atũgĩre Bwana asifiwe. ũronaga ta ũriganĩire Wewe ulikuwa unaona kama umesahaulika. kĩa mbere ũmenye Ngai ndariganagĩrwo nĩ andũ ake Jambo ya kwanza ujue Mungu hasahau watu wake. Mwathani atũgĩre Bwana asifiwe. mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩte Mzazi anaweza sahau na mtoto ambaye amezaa. Mũciari niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ Lakini Mungu anasema hawezi kusahau na wewe. thingo ciaku itũũraga cirĩ mbere yakwa Sababu kuta zako zinadumu zikiwa mbele zangu. ũcio ũbatarĩire ndegũtũũra ũcio ũbatarĩire Yule ambaye anahitaji ambaye ako na mahitaji. ndegũtũũra ariganĩire Hata kaa akiwa amesahaulika. no kwa andũ macũthagĩrĩria nyũmba yaku Labda watu wanatazama nyumba na yako. makeigua mũno nĩ tondũ me mbere Wanajisikia sababu wako mbele. no nĩ ndĩrakenera Mwathani Lakini inafurahishwa na nĩ Bwana. tondũ nĩ tũgoka tũgoce nyũmba-inĩ ĩyo Sababu tutakuja tusifu katika hiyo nĩ nyumba. tondũ ũrĩa Ngai ekĩte Sababu ya vile Mungu nĩ ametenda. tũgoka kũhingũra nyũmba ĩyo Tutakuja kufungua hiyo nĩ nyumba. tondũ ũrĩa Ngai ekĩte Sababu ya vile Mungu nĩ ametenda. ũgatwĩra ũkani tũcokie ngatho Mtatuambia kujeni tushukuru na ithuĩ Mungu. tũgoka tũrĩe na tũnyue cikĩrĩ cia ndungata itũ Nasi tutakuja tule na tunywe sababu ya mtumishi na mwenzetu. twĩigue mũno tondũ nĩ mũcirika Na witũ tujisikie sana sababu ni
mshirika wetu. Mwathani atugire. Bwana Ngai asifiwe. akimũririkanĩte. Mungu amemkumbuka. Mwathani atugire. Bwana asifiwe. Ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Huyu ni Mungu Maandĩko mwaminifu. marauga ũcio wonekaga abatarĩire ndegũtũũra ariganĩire. Maandiko inasema mwenye anaonekana kuna mahitaji hata kama amesahaulika. Thikĩrĩria mũrũ na mũrũ ithe witũ. Kisa ndugu na dada, Ũtũũraga wonekanĩte twariganĩire. wewe unaonekana kama Ngai umesahaulika. arakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũririkana. Mungu anasema ni wakati wako wa kukukumbuka. Mwathani atũgĩre. Bwana Andũ asifiwe. matũũraga monaga ta wariganĩire. Watu wanakaa wanaona kama umesahaulika. Thikĩrĩria Ngai nĩ ihinda rĩake rĩu rĩa Kisa ni gũkũririkana. wakati wa Mungu sasa wa kukukumbuka. Kĩrĩkanĩro kĩraiga atĩrĩrĩ. Alafu maandiko inasema Atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ũcio mũthĩni ati na matumaini ya huyo mwamu mwenye kuhitaji gĩtigũtũũra gĩtomete. haitakaa kweli imeangamia. Ũcio mũthĩni. Yule maskini, Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe, Magĩcaria andũ arĩa mangĩmateithia. wakitazama watu wa kuwasaidia, Wona ndũheagwo kandi. wewe hata upewi kadi. Mwathani atũgĩre. Haleluya. Tondũ matirenda ciringi icio 50. Sababu hawataki hizo shilingi Tũrenda 50. tumena mbeca. Tunataka watu wako na pesa. Tũkamenya nĩ arĩ na kĩone ũka na pete. Tunajua atakuja tuna 50. Tũtirenda gwĩta andũ aingĩ, tũrenda andũ mena hinya. Hatutaki kuita watu wengi, tunataka kuita watu wako na nguvu. Tũrĩkanie na ndeto ĩno. Tumalizane na hili jambo. Ũrona atĩa twĩtengania? Unaona kitu gani? Ũcio tigana nake. Na huyo wachana na yeye. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ kũgoca. Anajua kusifu. Hau tũtirarega. Hapo hatukatai. Mwathani atũgĩre. Haleluya. Nĩ kũhunjia. Hau tũtirarega. Anajua kuhubiri na hatukatai. Mwathani atũgĩre. Haleluya. Nĩ mũhoi tũtirarega. Anaomba hapa hatukatai. Haha nĩ ũhoro wa kũruta. Lakini hapa ni mambo ya kutoa. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Kũrĩa nĩ makũhĩtũka. Unakuta wamekupita. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema Ũcio mũthĩni kĩrĩgĩrĩro gĩake yule maskini matumaini yake gĩtigũtũũra kĩagĩte kĩene. haitakaa kweli imekosa nafasi. Mwathani atũgĩre. Haleluya. Mũrũ na mũrũ ithe witũ kũrĩa twakĩonekana ta kĩrĩgĩrĩro gĩaku. Ndugu na dada, umekaa ukionekana kama matumaini yako Gĩtũũrĩte kĩagĩte kĩene. hadi kama imekosa maana. Nawe ũkahana ta ũrĩ mũira. Hata wewe unakaa ni kama mshuhuda, Gĩikarĩte gĩtarĩ kĩene. unakaa kweli ikiwa haina maana. Nĩararehe kĩbindi kĩngĩ. Au Mungu analeta kipindi chingine Mũtũũrĩre-inĩ waku. katika maisha yako, Ihinda rĩa kũririkanwo. wakati wa kukumbukwa, Ihinda rĩa kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. wakati wa matumaini yako kukumbukwa Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu No Kristo. mwĩtĩko ũrĩa ũriganĩire rĩngĩ. Utaitika mwenye amesahaulika tena, Mwĩtĩko ũrĩa kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩtomete. hautaitika yule matumaini yake imeangamia. Tondũ Ngai nĩararehe ihinda Sababu rĩngĩ. Mungu analeta muda wakati mwingine. Nĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Ni Mungu ambaye anabadilisha hali Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu Kristo. Rekeni twĩhoke Mwathani. Hebu na tumtumainie huyu Mungu Rekeni twĩtĩkie Ngai na ũyũ. tumwamini huyu Mungu, Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩna hinya sababu ni Mungu ako na nguvu na nĩ Ngai wĩna ũhoti. na ni Mungu ako na uwezo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Rekeni tũmwĩhoke. Hebu na tumtumainie, Rekeni tũmwĩrĩgĩrĩre. hebu na tumtarajie. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Rekeni tũikare tũmũrorete. Tukae tukimtazamia. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Gũthomaga ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Danieli kĩrĩkĩrĩria. Nilikuwa nasoma kuhusu mtu aliitwa Danieli. Danieli rĩramaanisha atĩrĩrĩ. Danieli inamaanisha Ngai wakwa nĩwe mũtuanĩri. Mungu wangu ndiye ambaye ni hakimu. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mabangire Daudi aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Wakati walipanga Danieli awekwe katika shimo la Shiba, Gwĩtuĩka gũtikahoye mũndũ ũngĩ. kukawa hakutaabudiwa Mungu mwingine. Maandĩko marauga mapresidenti marĩa marĩ kuo. Maandiko inasema wakuu ambao walikuwa huko, Ngai nĩambararĩtie Daudi kĩwango gĩa Danieli kĩwango gĩake. Mungu alikuwa ameinua Danieli kiwango. Thĩ wa mũthamaki rĩu nĩ mapresidenti makoragwo kuo. Sasa ni wakuu wa president walikuwa huko. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Danieli arĩ ũmwe wao. Naye Danieli alikuwa mmoja wao. Na maandĩko marauga Danieli akĩonekana nĩ mũũgĩ gũkĩra andũ aya. Maandiko inasema Danieli akaonekana ni mwerevu kuliko hao No wengine. makĩnyitana othe makiuga nĩ tũgũkabangira. Nao wakashikana wakasema tutampangia. Makiuga inyuĩ senators mũthiĩ mũhĩtũkie watho ũcio. Wakasema nyinyi maseneta muende mupange hiyo jambo. Inyuĩ MCA mũthiĩ mũhĩtũkie mawatho macio. Nanyi ma MCA muende na mpange hiyo jambo. Kũrĩa mbunge mũthiĩ na inyuĩ mũhĩtũkie. Nanyi wabunge muende na mpange mambo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Thikũ 30 gũtikagĩe na mĩeri ĩigana ũna gũtikagĩe na mũndũ ũkũhoya Ngai ũngĩ. Katika miezi fulani kusiwe na mtu anaomba Mungu. Kumbe walikuwa wamelenga mtu mmoja tu na ndiye Danieli. Kumbe marorereirie mundu umwe tu na ni
Danieli. Biblia inasema kwamba tabia na kawaida ya Danieli, Kibokiro iganagwa mutugo wa Danieli. Mungu Bwana yeye hakubadilisha. Wewe kuhoya gaida senjiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye jina Danieli inamaanisha Mungu ndiye hakimu wangu. Ani todo Danieli kibokiro kirata wote gaindewe mutu waneli. Mwadhani atoge. Bwana asifiwe. Agetekera akihoka kai. Akamtumainia Mungu. Kumtuidhania na adhosi yake. Uweze kumkuhumu na adui zake. Ni kulika yule ya noe jaji metole inei. Hakuna Mungu ambaye ni hakimu katika maisha yetu. Kuna malaki ya nyingi igorore yako. Watu wananena mengi kukuhusu. Kwa maiga adwesi iragia. Labda wanasema wewe hufikiri. Kwa maliga bonekioreka kanisa ini oyo. Labda wanashindwa unafanya nini katika hili kanisa. Ndireke neraga. Lakini nafurahishwa na Bwana. Kanyaroka goto tuidhania nao. Mungu anakuja kutuhukumu na wao. Kuna ride itoto tigotora tonyorora kio. Tunadada hatutadumu tukidhihakiwa. Gotora mara Yesu waisio. Hawatakuwa wakinena hayo maneno. Gotora matode ya sana. Hawatakaa wakitudugadunga. Nyararogama. Mungu anasimama. Onanie no modiku. Ili onyeshane ni nani mtakatifu. Onanie no wake. Ili onyeshane ni nani wake. Onanie no wewe mwana wake. Onyeshane ni nani yako katika upande wake. Kurogama ndigeza asonoridie keregero kea. Anajua kusimama ili aibishe ile matumaini yao. Asonoridie mwehoko wao. Aweze kuibisha matumaini yao. Asonoridie mipango yao. Aibishe hiyo mipango yao. Ino wale tuonea Yesu. Katika jina la Yesu. Unaombele ni chui nyate kanisa nyora barani. Na kwa moja kwanza najua Mungu anainua hili kanisa. Kanisa nyora ratimo. Hili kanisa linabarikiwa. Gambia ko hubani. Mungu atafika utukufu. Gambia ko teteka. Mungu ataitetea. Nadaria mengo marikora woboko. Ili ambao watakuwa huku. Watu ndine nyuma kuonekana gokananeo. Wakitazama wanaonekana ni heri hao. Mire kandidosi. Uliona hiyo kanisa. Mire rebele jiwa. Uliona reverend wao. Uliona hawa wachungaji. Anuoni ya tukatiria. Uliona hawa washirika. Nuoni ya shirika. Watu ambao wako na utukufu. Yendo marina lili. Wacha nikwambie walimu kaje Bwana. Naleke kule metere ile kai. Watu wakiwa mahali fulani. Tudega moime hadu hana. Bwana asifiwe. Alijua hilo kanisa likiwa mahali fulani. Na zile kanisa shume hadu hana. Maana vile amekumbukwa na Bwana. Wana ule marini kanito ne kai. Hatutadumu hivyo. Totigo tora kuwa. Wakitudhihaki. Magetonyoruragia. Bwana Mungu anakuja kubadilisha mambo. Kaijaro kakugarurania maono. Tuweze kujua kwamba kuna Mungu. Ewa kumenyekana ni kurina kai. Ambaye ako na uwezo wa kutenda. Ambaye ni noho tiwagweka. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Huyo ni Ngai mwega. Huyu ni Mungu mwema. Hayo mwahanekire. Kuna jambo moja ilitendeka. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Muthamaki wa Babiloni umwe wetagwo Beroshasha. Mfalme mmoja wa Babiloni aliitwa Belshaza. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Akimenya agithondeka alitengeneza karamu kubwa. Na akithondeka iruga rinene. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Agigita andũ Haweza kuita watu. atangirie mwe. Watu kama 1000. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Wali kuria na kunywa. Ulikuwa ni kula na kunywa. Na gukena na gukena. Na kufurahi. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Na andũ kwenda na DJ ali hau. Na DJ alikuwa hapo. Madhani ya tugire. Bwana asifiwe. Ndĩreriria kanitha witũ ũrĩkorwo na DJ. Natamani kanisa letu liwe na DJ. Nĩgetha ona athuri aitũ a kanitha Ili hata wazee wetu wa kanisa makahota kũhurũkaga. wanaweza kupumzika. Mara nĩ mathire harĩa mbere. Mara wako pale mbele. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Nĩ kũmambararia Mungu mahurũkie. atawainua apumzishe. Ũrĩa kĩnuthi atakuanagia itĩ. Kama vile reverend wetu habebi viti. Ona indo ici nĩ mwanjĩrire ndigane nacio. Uliniambia niachane nazo. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Onao nĩ mekũhurũkia. Hata wao watapumzishwa. Rekeni ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Hebu niwaambie jambo moja. Nona keyboard ĩno. Unaona hii keyboard? Twĩna andũ moĩ kũhũra. Kuna watu wanajua kuipiga. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe ndĩmĩheaga gũtũ. Kuna wakati mwingine naipea masikio. Ngaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na nasikia venye kunaendelea. Nĩmo meriria makwa magũkorwo hena keyboard ta ĩyo. Ndio kutamani kwangu kuwe na keyboard kama hiyo. Twĩna andũ moĩ kũhũra. Kuna watu wanajua kuipiga. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ ekũmahe kĩhurũko. Mungu atawapa pumziko.
iko. ũndũ wa kũmahe andũ angĩ marĩrutaga wĩra ũcio. Najua kuwapea watu wengine wa kufanya hiyo Na jambo. tũkona DJ wĩhane na nyamũ matũ. Na tuwe na DJ yako pale na ako na ma-earphone. Agathondeka kamũgambo hĩndĩ ĩrĩa warũgama haha. Anatengeneza sauti ambao wakati umesimama. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Kũgĩkaima gĩgĩthaka na gĩkĩega. Hiyo sauti inatoka ikiwa maridadi na nzuri. Mwathani atũgĩre. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai no endaga ũkinyanĩre. Sababu Mungu anataka mambo yakamilike. Ithe ndũrakĩmenya ũcio no tũrĩmũrĩhaga. Tunajua